Aitäh, lugupeetud istungi juhataja! Ma arvan, et see küsimus on väga paslik pärast teie vastust Kert Kingo küsimustele. Ma arvan, et te kindlasti teate sellist inimest, nagu on Virve-Elfriide Köster. Ehk siis tuntuna kui Kihnu Virve. Ja kes on siis tuntud rahvalaulik ja kelle loomingu hulka kuulub ligi 400 laulu. Ja muuseas, keda on ka siis tunnustatud 2008. aastal Pärnumaa vapimärgiga ja 2011. aastal Valgetähe 5. klassi teenete märgiga. Ja muuseas, see sama proua on elanud päris mitmel võimu all nii Saksa või Vene ja nii edasi ja nii edasi ja näinud ka kõik Eesti vabariigi valitsusi. Ja võt me juhtus niimoodi, et ma möödun nädalal õnnestus temaga vestelda ja seda, seal oli veel teisi inimesi veel. Rääksime siit ja sealt ja ühel hetkel ta keeras selle jutu nii-öelda riigi valitsimise peale. Ja ma siis küsisin ta käest, et mis ta sest valitsuses praegu arvab. Virve otsekohene inimene ja ütles järgmised sõnad, mida ma annan edasi muutumatul kujul. See valitsus ei kõlba enam perse ka. Siit minu küsimus, hea minister. Mis võis olla teie arvates selline hinnang teie valitsusele? Aitäh! Ma enne kui annan Lauri Läänemetsale sõna, ütlen, et ma palun siin saalis viisakat kõnepruuki. Lauri Läänemets, palun. Aitäh! Ma kahjuks teie isiklikku omavahelist jutuajamist kuulnud ei ole ja mis te seal nagu riigi asjadest ka edasi nagu andsite või mis seisukohti teie seal ja antud isik avaldas, ma seda nagu kommenteerida ei oska, aga noh, kui me võtame selle raske olukorra, mis praegu on näiteks inflatsiooni ja inimeste palgad ja võtame riigitöötajatest palgad ja sisejulgeolekus palgad ja kui see isik mõtles tõesti, noh, kuna ma saan aru, et küsimus on sisejulgeoleku kontekstis ikka esitatud, sest see arupärimise teema selles punktis seda oli, siis ma arvan, et üks põhjus võib olla see, et tänane valitsus peab tegema ära varasemat valitsust tegemata tööd nende palkade tõstmisel, et neid pole piisavalt tõstetud, nüüd on kriis käes, see lööb palju valusamalt inimesi ja loomulikult inimesed on selle peale pahased, et ma loodan, et siis rääkisid täpsemalt, et kuidas need asjad on, aga ma arvan, et see võib üks põhjus olla tõesti, et ma ei tea, eelmine või üleelmine valitsus näiteks ei täitnud siis ei julgeoleku töötate ees tegelikult oma kohustust, nii nagu ta oleks võinud seda teha. Aitäh!